Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert. Asawaḍ yelli s win JSK, tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran i d-nuɣal ɣur-wen i tikkelt nniḍen, bac ad d-nawi akka isallen n wass-akini, 16 nuvember 2020, d isallen ara d-yilin ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, l'équipe nationale, ad d-nawi diɣenni ɣef tejmilin yettkemmilen i Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi, akk diɣenni ad d-nawi ɣef la JSK, kra n iɣeblan i nesla sya u sya, akk diɣenni leqdic-is ar wanda yessaweḍ. Voilà, c'est d waki i d l'essentiel n wass-akini, isallen n wass-akini. Ad d-nawi kra akka diɣenni tmetti, un peu d'insolite, amek i s-qqaren, yiwen lemtel, ad t-id-nkumunti. Voilà, donc, qqimet-d yid-neɣ. Akkagi, ad neqqim kra n tegnatin yid-wen, anda diɣenni umbeɛd tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, akka tettwalim dakini, ar zdat akini, ar tama-ya. Wa ad d-tinim, ula d kunwi, d acu i tettwalim deg wayen i d-iḍerrun. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer turar ass-akini timlilit-ines tuɣalin nettat d Zimbabwe di Harare, anda tuɣal-d s match nul, match nul, nniqal truḥ ad terbeḥ, malheureusement, une erreur n Mbulḥi yerra-d, tfuk la rencontre, sin yiswiyen ɣer sin. Iswiyen n tmurt n Lezzayer, yewwi-ten-id lmezwir Delort di dqiqa tis 34, umbeɛd yerna-d wayeḍ Meḥrez di dqiqa tis 38, meɛna deg uḥric amezwaru, Mizona yegalizi-d di dqiqa tis 43, u deg uḥric wis sin d Zimbabwe i yuran kter, i ixedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen, wwin-d iswi nniḍen di dqiqa tis 82. D winna dɣa, d iswi-akini i fi yeqwa lehdur ass-akini, tameddit-akini, ɣef Mbulḥi, imi yeṭṭef-d abalun-nni, yeṭṭef-it-id, meɛna yedda yid-s ɣer les filets. Aṭas n lehdur i d-yellan fell-as, mazal c'est comme une campagne ɣef Mbulḥi, lweqt ideg yella d gardien azal n 10 snin ayakini tura di terbaɛt taɣelnawt. L'erreur-akini tezmer imahat ad tt-ixelleṣ ɣlayet, imi ara tesleḍ akkit wid i d-yekkaten deg-s ass-akini, lweqt ideg acḥal n lesnin ayakini, yeddufeɛ, yeddufeɛ mliḥ ɣef terbaɛt taɣelnawt, yeddufeɛ ɣef les points n terbaɛt taɣelnawt. Wwin-d ayakini, bdant les critiques diɣenni, u ɣef Belmadi, ami di la deuxième mi-temps, llan wid i d-yewten ɣef uxeyyer-ines, les remplaçants, akkit, d ayen i yeǧǧan tarbaɛt taɣelnawt ur terbiḥ ara, alors que tezmer ad d-terbeḥ, ɛla ḥsab akken t-id-wwin les commentateurs sya u sya. Wid i d-yewwin, akka i d-yettkritikин Belmadi, nnan-ak akken yessufeɣ Meḥrez, par exemple, Meḥrez yellan niqal, donc, le fait yella ttkukrun imyuraren n Zimbabwe. Akken yeffeɣ, serrḥen iman-nsen, dɣa bdan ttaṭakin, d ayef i ssawḍen égalisent, u l'égalisation akken yesseɛraj le Zimbabwe. Lezzayer, ɛla kulli ḥal, akka déjà tekkalifyi, mais amer terbeḥ, diɣen d lɛali, imi tura akkagi azal 22 temliliyin tamurt n Lezzayer ur texsir ara deg-sent, xas tewwi-d les nuls, mais ur texsir ara. Donc, c'est un record, c'est un record ameqqran. D acu, zwarent-tt temlili trebbuyaɛ nniḍen, gar-asent Maṣer, tesɛa un record n 24 temliliyin ur texsir ara. Tella terbaɛt nniḍen, ttuɣ-tt. Surfet-iyi, ur tt-id-markiɣ ara dakini. Donc, i temlilit akini, d acu ara d-nini diɣenni? Imyuraren n Lezzayer banen-d am wakken-nni nerveux, nerveux, u d ayen i yuqmen, rajin. S leɛqel, il fallait ad terjuḍ ciṭuḥ ar d ad d-nfak lexbarat, umbeɛd ad d-uɣaleɣ. Qqim kan akkenni yid-neɣ. Qqim yid-neɣ. Alors, wi d-yekkan akkit di le match akini, yekka-d Mbulḥi, Ḥlaymiya, Ben Sebɛini, Mandi, Belɛemri, Gedyura, Ben Naṣer, yekcem-d mbeɛd Ɛbid di dqiqa tis 79, Feɣwli, yekcem-d Belqebla di dqiqa 68, Meḥrez yekcem-d Wennas di dqiqa tis 80, Ben Raḥma yekcem-d Brahimi di dqiqa tis 73, Delors yekcem-d Bunjaḥ di dqiqa tis 68. Akka teẓram tura, la CAF tsemmeḥ ad ilin xemsa les remplaçants imi ara d-tili, tuqem, imi ara d-tili temlilit, ɛla jal winat akkin, Covid akini i d-yeḍran, i iqellqen aṭas n trebbuyaɛ. Donc, ad d-nini kan, donc, le point fort, tarbaɛt taɣelnawt tkalifyi. Tis snat, iqwa lhedra ɣef lɣelṭa n Bulḥi, xas akkenni d amyurar yesɛa azal meqqren, Belmadi diɣen yesɛa azal meqqren, mi bdan ttkritikint ɣef lecwa-ines. Voilà, d wakini i d l'essentiel ara d-nini ass-akini ɣef terbaɛt taɣelnawt. Yella wi ɣ-d-yessawlen déjà, ad nuɣal ɣur-s, ad d-nẓer anwa wakini. Azul, azul, anwi d-yessawalen? Allô? Allô, lɛeslama, anwi d-yessawalen? Azul, d Mḥend. Mḥend, ansa d-tessawaleḍ a Mḥend? Ssawleɣ-d di Lpari. Lɛeslama-k, ça va? Ça va, i kunwi? Ça va, lḥemdullah. D acu ara ɣ-id-tiniḍ? D acu ara ɣ-id-tiniḍ? D'abord, ad siwleɣ bac d-iniɣ, ya Rebbi ǧǧiɣ-d akk lbaraka, Mass Ḥennaci. Yerḥem Rebbi, oui. Yerḥem Rebbi, iwseɛ-d fell-as. Oui. Voilà, ça nous a touchés. Absolument. Parce que la dernière fois que ẓriɣ-t vers août 2018. Oui. Ɛeddaɣ ɣur-s dinna s axxam. Oui. Nniɣ-as amek, amek a Muḥ Crif, yenna-d wellah ar ɛyiɣ cwiya. Oui. Wellah ar as-nniɣ, nniɣ-as a wlidi, steɛfu, nniɣ-as txedmeḍ ayen i ilaq ad txedmeḍ, tura, Oui. Tixer, tixer akk i JSK-agi-ni. Yenna-d, keččini d asupporter n JSK? Yenna-as ih. Yenna-d est-ce que tzemreḍ ad tettixreḍ? Nniɣ-as nekk ur zmireɣ ara. Yenna-d amek i teqqareḍ nekkini tixer-iyi? Twalaḍ, yesɛa lḥeqq. Nniɣ-as ur k-nniɣ ara ṭixer, nniɣ-as ur k-nniɣ ara ṭixer. Nniɣ-as txedmeḍ ayen mi ilaq ad txedmeḍ, ad neqqim nḥemmel akk JSK, mais ad teǧǧeḍ ciṭuḥ. Yenna-d wellah ma zemreɣ, yenna-d wellah ma ṭṭaxreɣ i JSK ar d mmteɣ. Hata wayen i d-yenna. Oui, d ṣṣeḥ. Ih, ticki iḥemmel yiwen lḥaǧa, yuɛer, yuɛer ad s-iṭṭixer. Deg idammen-is, d acu i tebɣiḍ ad txedmeḍ, c'est plus fort que lui. Absolument. En 2017, yeẓra belli yeɛya, yeẓra belli y a des erreurs, yeẓra belli balak ur yezmir ara, s la santé-ines tihin tagi. Mais il veut pas lâcher le flambeau, yeḥseb-as Rebbi am akken ad tesɛuḍ mmi-k neɣ llufan, ma tlaciḍ ad iruḥ, donc il essaie de tenir, tenir, tenir. Et ben voilà, mais ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Ad tt-iwteɛ fell-as, d ayagi, d ayagi yeǧǧa-d isem-is. De toute façon, au niveau africain, au niveau, je pense mondial, il est connu. Oui, oui, absolument. Aṭas i s-yerran tajmilt. Il est connu. Nekkni necfa-yas-d asmi yella d ajewwur déjà. Absolument. Donc, d aya, bɣiɣ ad k-d-iniɣ ɣef, ad d-uɣaleɣ arma xaṭer sawleɣ-ak-n ddura. Zid nqeṣṣer cwiya, ma tecfiḍ, ɣef Zelfani. Xaṭer nniɣ-ak, un grand club comme JSK, ur yezmir ad tt-id-diriji un entraîneur di les tribunes. Oui. Ussan-agi iɛeddan, ẓriɣ, sliɣ-as i une émission. Oui. Anda d-wwin Kamal Ɛebdeslam. Oui, oui. La chaîne 2. Et la chaîne 2. La chaîne 2. Ata tesliḍ-as mi keččini. Oui. D'ailleurs, d ayen wen-d-nniɣ, imi d-iɛawed. C'est-à-dire i d-yenna, i yettxemmim, mačči i d-iɛawed, tafeḍ ur yesli ara l'émission-nneɣ, mais nemlal-d ar yiwen le point, donc c'est une vérité. D'ailleurs, ini-as nekkini, ma ur d-yewwi ara la licence CAF A imposée, nekkini, je vais partir. Enfin, yenna-t-id, wagi d ṛṛay-is, hein, parce que tura, tout dépend de la direction. La direction, nutni, la direction de la JSK, nutni, nekkni, on a confiance en lui. Le problème, il va se régler. Jusqu'à présent, hein, tura ar zdat yezmer lḥal ad beddlen ṛṛay ula d nutni, mais jusqu'à présent, il a toujours le soutien de la direction, parce que ẓran, nutni ẓran lxedma-s d acu-tt, ẓran belli ça arrange la JSK. Donc, tamsalt, melmi kan la CAF tennejmaɛ avec les DTN, les directeurs techniques nationaux n Lezzayer, Lmerruk akked Tunes, melmi kan, tanonsi-t-id la FAF, d'ailleurs, le site-ines, tenna-d belli nnejmaɛen par visioconférence-nni i xeddmen, c'est-à-dire par contact akken nxeddem nekkni, nnejmaɛen bac ad bdun les sessions, les sessions akkin n CAF A. Donc, yewweḍ-d lweqt, balak ad tent-xedmen. D acu, ilaq yiwen ad yanskri, umbeɛd ad ilint les sessions akkin. C'est une question de temps. Tura, ma yella fetḥen les sessions akkin, c'est, normalement, ça viendra, il aura sa licence CAF A, umbeɛd ad yuɣem, ad yettruḥ ar le banc de touche, umbeɛd dinna. Nekkini, voilà. Nekkini, Belkacem, d acu i yugadeɣ? Oui. Ma ttxemmimeɣ, malgré que atan ad nraǧu, d'accord, impatient ad d-yawi la licence CAF A. Oui. Mais c'est les résultats. Mais c'est les résultats. Même ma yewwi-d la CAF A-yagi, nruǧa akk annect-agi, oui. Même ma yewwi-d la licence A, les résultats ne suivent pas, ḥseb deg win iruḥen. I tura dinna, akken qqaren, C'est-à-dire, c'est une perte de temps. Non, c'est une perte de temps et encore, tura, ad neqqar nekkni, nniɣ-ak-d ussan iɛeddan, on n'est pas contre lui, neɣ tihin tagi. Pour moi, ma ad neqqar, il n'a rien démontré de spécial. Non, pour le moment. Même il est Ah, pour le moment, yeḥbes winna, teḥbes la compétition. Donc, il faut attendre la compétition. Ad twaliḍ d acu i d-ihegga. Bien sûr. Et la compétition ara d-ibin. C'est vrai, il y a eu le tournoi akkin i texdem Lmuludya n Lezzayer, anda d-ikka la JSK. La JSK, elle a raté le tournoi, ulac akk lhedra fell-as, elle a raté le tournoi. Xas uraren mliḥ les joueurs, mais raté, puisque les résultats, texṣer les deux matchs. Donc, il y a rien à dire. Mais, tura la compétition i d-itteddun, dinna ara d-ibin kullec. D acu akka d-tenniḍ akkagi, qqaren deg winnat, qqaren lemtel n Leqbayel, amer n tiḥetteb ufellaḥ, ti ur ikerrez ara. Donc yiwen ad yekrez, umbeɛd ad iẓer. Tura ad d-binen akka ciṭuḥ, ad d-binen les résultats. Bien sûr, ma yella les résultats diri-ten, c'est normal, la direction, neɣ les supporters, neɣ les observateurs, ad d-inin awal-nsen ɣef wayakini. Nekkni, on a aimé tout ce temps-agi neqqim akkagini à l'arrêt, nrégler timsal-nneɣ bac akkenni ad nekcem di le championnat, ur nesɛi ara le problème d'entraîneur, neɣ le problème de joueur, neɣ le problème win, neɣ wagi. Mais tura, diɣen ma nekcem la compétition, les résultats ne suivent pas. L'entraîneur ad iruḥ, c'est très difficile de, diɣen ad d-tawiḍ un entraîneur, voilà, après le joueur, il faut adapter. C'est un problème, c'est un problème, franchement, c'est un problème. Non, c'est un problème d ṣṣeḥ, mais diɣenni, le problème akini, ixleq-it-id ula d le Covid akini. Wama tiyi ad yefru rapidement, akken d-yeḍra le Covid akini, ulac, ad twaliḍ ass-akini tella yiwet terbaɛt, waqila l'équipe le Gabon. L'équipe le Gabon truḥ ad turar di la Gambie, tewweḍ ɣer l'aéroport, tebluki dinna. Acuɣef? Cerḍen-asen-id, ayen, les tests, et cetera, et cetera. Bloquin dinna. Ih, donc, mazal ad d-nnulfun les problèmes nniḍen, yezmer lḥal ad d-ilin, même pour la JSK, pour l'Entente Sétif, imi ara ruḥen ad déplacin ɣer tamiwin yemxalafen n l'Afrique, bac ad uraren la Coupe de la CAF neɣ la Ligue des Champions. La situation ur tsuɛed ara, le calendrier, c'est pas comme l'Europe, ttaménager les calendriers-nsen, leɛben, je ne sais pas, mais nekkni, ar tura le championnat, diɣ atan Zetchi isawel-asen-d, yenna-yas, on va voir les présidents de club, ma hwa-yasen, on va jouer par groupe. Voilà. C'est pas, il y a rien de clair, il y a rien de, kulci yettbeddil. Le médecin. Kulci yettbeddil, d'un moment à l'autre, llant leḥwayeǧ ad beddlent. Bdan heddren, les médecins qqaren ma tkemmel akka la situation, le championnat il va pas reprendre le 28. Ih, absolument. Mais la wiyaḍ nnan-ak xaṭi, on reprend coûte que coûte. Il y a pas de, xaṭer, il faut pas oublier belli derrière akkit, ayen akini, timliliyin, et cetera, akkit, il y a beaucoup d'enjeux. En plus de ça, les joueurs diɣenni ad ḍiɛen. Ad ḍiɛen. Ma ur tturaren ara ad ḍiɛen. C'est un vrai problème. Ah oui. Un manque de compétition, ça veut dire, le risque, il va être pris, mais acuɣef i l'Europe atna tturaren normal? Tura, xaṭer-nni, dagi, c'est sérieux, les précautions, les tests. Nekkni, les clubs-nneɣ ur zmiren ad xedmen les tests i les joueurs-nsen, ça coûte cher. Les clubs akk atni en détresse de budget. Comment que le professionnalisme di Lezzayer, c'est du bricolage. Et pour le moment, mais il faut faire avec. D acu ara xedmeɣ? Il faut faire avec. C'est le problème, toujours, il faut faire avec, il faut faire avec. Donc, ça bricole, ça bricole, c'est la situation de bricolage, même le championnat, même tout, voilà, akka i tella. Ad yefk Rebbi leṣlaḥ. Voilà. Mais sliɣ-ak thedreḍ ɣef l'équipe nationale. Oui, oui, oui. Twalaḍ le match? Bien sûr, walaɣ. Amek, d acu ara d-tiniḍ fell-as? Voilà, c'est un match, le début-nni, ça a été bien, bon, enfin, sferḥen-aɣ-d niqal 2 à 0, mais nekkini, tura, on peut pas porter. Nekkni, on est des supporters, on était des footballeurs, d'accord? Nettak-d ṛṛay-nneɣ, nettmuqul, nettabaɛ les joueurs, nẓer, nekkini, voilà, j'ai fait une remarque, le match-nni iɛeddan akkenni, de 3 à 0, akked le match-agi, wass-agi, 2 à 0, à chaque fois, fallait yexdem les changements. Chaque fois, fallait yexdem les changements. Je pense, je pense, hein, d ṛṛay-iw kan nekkini, je ne suis pas à la hauteur d'un entraîneur national. Absolument. Mais les remplacements i yexdem, je pense i yettɛeddi à côté. Oui. D ayen i d-kritikin les observateurs ass-akini, d ayen i d-nnan, nnan-ak yessufeɣ Meḥrez, alors que ilaq ad yeqqim, xas ur yetturar ara aṭas, mais quand même, il mobilise des éléments de l'équipe adverse. Il plantait la défense, la défense dinna teqqim, ur tettḥerrik ara, parce que à tout moment, ad itouche une balle, yezmer ad ixdem lḥaǧa. Absolument. Et encore, lorsque tessufuɣeḍ, nerbeḥ 2-1, il faut préserver le score. On peut pas jouer l'attaque, il faut faire des remplacements, de refermer le jeu. Ad fermer le jeu avec des milieux de terrain, avec des choses, yesɛa les tactiques, tu vois le football comment, il va fermer, il va faire deux rideaux, salam alaikum, 10 minutes, on est gagné, nerbeḥ 2-1. Absolument. Ouais, ouais. Alors, deux erreurs déjà, deux erreurs en défense, ouais, yiwet sur le corner, la deuxième sur le corner. Ouais. Ǧǧan ajewwur-nni à côté, d akessar, ulac akk, ulac akk, ur tɛawsen ara. Deux fois, ça fait. Yiwet, dévier le tir, teffeɣ à côté, winna normalement c'est un but. La deuxième fois, c'est la même chose. Surtout le but-nni si d-wwin Mboulhi, winna c'est flagrant. Oui. Bien sûr. C'est une grave erreur, c'est une erreur d'amateur. Donc, nekkini, la remarque d-nniɣ, c'est que j'ai remarqué que les matchs-nni iɛeddan akkinna, wid nlɛeb akkinni, les matchs amicaux i nurar, parce qu'il n'a pas fait de remplacement carrément. Ouais. On s'est sorti, sauf, ben, nerbeḥ, ouais, on a bien joué, on a terminé. Un, deux remplaçants, mais la dernière fois, il a essayé d'augmenter le nombre de remplacements. Bac akken, je ne sais pas, d ṛṛay-is netta i yeẓran, mačči d nekkni, mais deux fois échec. Yebɣa ad ten-yessurar akkit, parce que tura ils ont droit à cinq remplacements, donc yessurar un maximum. Voilà. L'équipe-nni nniḍen, la Zambie, ass-agi tekcem-d quatre joueurs, mais ils ont donné un très bon souffle i l'équipe-nsen. Absolument. Il a remplacé rebɛa n yimezwura, ça a changé le quart du match. Mais nekkni, chaque fois ad nessekcem sin, tlata, je pense que c'est pas des joueurs qu'il faut à leur place. Donc, voilà, on encaisse deux buts gratuitement. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Akka, ad ken-iɛin Rebbi, ben, kunwi d ṛṛay-nneɣ i d-nettak, bien sûr, bien sûr, on parle pas qu'on discute. La décision, kul ḥaǧa, ça revient au responsable. Nekkni neqqar-it-id, ça peut éclairer peut-être un responsable. Sinon, la, waqila, si on yenna-d awal, la, d lɛali-t. Il faut que les responsables, il faut qu'ils prennent les critiques, ma ttawin-tent-id les supporters, des critiques objectives, hein, mačči yir lehḍra, neɣ ayen. Bien sûr, non. Des critiques objectives, il faut qu'ils les prennent, sinon, la, ad nxeẓer, ma tamsalt-akini, yella deg-s kra, et on va essayer de la régler. Ad nsemmeḥ si wiyaḍ, balak ur nekkni ur nerra ara ddehn-nneɣ. C'est comme ça, normalement, les responsables ad ttxemmimen, imi ara ttilin des débats publics, ad ttilin akka di la presse, d wanda nniḍen. Voilà. Tanemmirt-ik. Inchallah. Aya, bqa ɛla xir. Ǧaw lehna. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Fi laman. Aya, beslama. Aya, ṣaḥa. Beslama. Fi laman. Au plaisir. Ɛla xir. Donc, akkagi, nettkemmil, nettkemmil. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini, d acu kan, le covid dakini, ha? Yeqqel am mi llan kra di internet, tellement, tellement le covid-agi yeɛfes fell-aneɣ bezzaf, llan wid qui prennent ça avec humour, neɣ ttbeddilen-t s teḍsa, ttkeccifen fell-as. Akka mi s-yennan, yekteb-it-id ass-akini di Facebook, yenna-yas, ma zegleɣ, ma yezgel-iyi le covid-akini, yenna-yas ad t-sseddayeɣ i le CV-inu. Voilà. Yenna-yas, si je m'en sors avec le covid, je l'ajoute dans mon curriculum vitae, c'est-à-dire ma iruḥ ad yeṭleb lxedma neɣ ayen, il va. Allô? Allô, mselxir a Dda Muḥend Saɛid. Mselxir, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Ad k-iɛin Rebbi, argaz lɛali. Jmaɛin, anwa i d-yessawalen, lɛeslama-k? Mesɛud di Ɛennaba. Mesɛud di Ɛennaba, lɛeslama-k a Mesɛud. Tsawleḍ-d waqila iḍelli, yak? Iḍelli en retard. En retard. Ex-responsable comité de supporters de Annaba. De Annaba, oui. Du temps de monsieur Khalef Iziwetko. Ah, twala. Ben Qasi, Allah yerḥem li mat. Dɣa meqqar ad ɣ-d-teḥkuḍ ciṭuḥ fell-asen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend Saɛid ɣef ccɣel i txeddmeḍ. Bla lemzeyya, aql-aɣ dagi. Allô? Oui, oui, lɛeslama-k, oui, oui. Ad k-yefk Rebbi afud igerrzen. Jmaɛin. Tanemmirt-ik. Bɣiɣ ad wajheɣ tawacult Muḥ Crif, ad t-yerḥem Rebbi. Oui. Ad t-yerḥem Rebbi. S yisem-iw, s yisem akk les supporters la JSK Annaba. Oui. Ad s-nini lbaraka di leɛmur-nwen. I twacult-is. Absolument. I Tiɣilt Tazart, i Larebɛa At Yiraten. Oui. Ad nwajeh la JSK, les supporters anda ma llan. Truḥ-aɣ tgejdit d tameqqrant i la Kabylie. D awal lɛali. Allô? Oui, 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 akin selleɣ, akin selleɣ. Kemmel awal-ik, kemmel. Asemḥi, argaz lɛali, je l'ai connu dagi, c'est un brave type. Oui. Yesɛa nnif. Ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yejɛel Rebbi min ahl lǧenna, ncallah. Ncallah, ncallah. JSK, c'est l'honneur de la Kabylie. Oui. Honneur d'une région, d'une nation et d'un continent. Absolument. Ilaq ad nkemmel abrid i nejren imezwura. Oui. C'est un patrimoine culturel, la JSK. Grâce aux hommes ixeddmen sans relâche, les supporters doivent être dignes, à la hauteur de la JSK. Je lance un appel. Absolument. C'est l'affaire de tout un chacun. Oui. Afus deg ufus, ncallah, ad tuɣal la JSK akken tella zik. Ncallah. Tanemmirt, ad neǧǧ la ligne imeddukal-nneɣ, tadukli, tagmat. Oui. Ǧǧiɣ-awen lehna. Ba, tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Voilà, melmi tewɛad. Rebbi a Dda Muḥend. Melmi tewɛad, siwel-d tikkelt nniḍen diɣen. Ǧǧiɣ-awen lehna. Avec plaisir. Tirga lɛali, ncallah. Ba, tanemmirt-ik, ay bqa ɛla xir. Tanemmirt, ihi akkagi nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid, nettawi-d, donc, akka, ɣef, nɛawed trois thèmes, les hommages ttkemmilen i Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-yerḥem Rebbi, ttkemmilen, ass-akini, yeffeɣ-d lexbar, kan nufa-t-id, surtout di internet, d yiwet l'association iwumi qqaren La Radieuse, di Wehran i d-yerzan ɣer dakini, ɣer, ami d Iɣil Tazart, anda tettṛeḥḥem ɣef ṛṛuḥ n Muḥend Crif Ḥanaci. Wi d-tṣawṛ akini, donc, l'association La Radieuse, yettwalim akka dakini, tṣawṛ akini, d nutni tent-id-yefkan deg winnat, di Facebook, la page, winnat, anda ttṛeḥmen ɣef Muḥend Crif Ḥanaci, wwin-d awal fell-as lɛali, anda ɛezzan tawacult-is, voilà, di Wehran, donc La Radieuse n Wehran, normalement, tennulfa-d tidukli-akini di le quartier Ḥay Lbadr, d'après la recherche i xedmeɣ ɣef terbaɛt-akini, donc tidukli-akini, l'association La Radieuse. Voilà, donc tettkemmil tejmilt i Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-yerḥem Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi ass n lǧemɛa 13 novembre, yettwanḍel ass n 14 novembre di taddart-is, Iɣil Tazart, di tɣiwant n Larebɛa n At Yiraten, di lwilaya n Tizi Uzzu, tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Aṭas n lɣaci i d-yerzan, aṭas n wid i t-iḥemmlen, i d-yewwin awal diɣenni i tiliẓriwin, neɣ les chaînes de télévision, même ar ɣur-neɣ, aṭas n wid i d-isawlen, wwin-d awal fell-as. Voilà, donc, ttkemmilent tejmilin i Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-yerḥem Rebbi. Yexdem amecwar d ameqqran, d amyurar azal n 10 iseggasen, umbeɛd d imḍebber, yettaweḍ d aselway n la JSK azal n 24 iseggasen, yettaxer di 97, 2017, surfet-iyi. 97 par rapport le jeu, hein, mais 2017 i yettaxer, umbeɛd rzan-d wiyiḍ uqbel ad d-yaweḍ aselway-agi ajdid n tura, Mass Crif Mellal. Donc, voilà, nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini yid-wen. Ad nuɣal ar terbaɛt n la JSK, bac kan ad d-nini ad yili uɣalen-d yimyurar n la JSK ɣer les entraînements dakini deg unnar umenzu n novembre. Donc, ad ɛeggin tura tilɣuɣa ad d-tili ass n 28 novembre akini ideg nella. Ad d-ibin si ar yimir ma yella ad ilin deux groupes, groupe centre est akked centre ouest. Mazal ur d-tefra ara temsalt akini, imi l'USMA d tamezwarut i iḍelben ad d-yili waya, terna-d ar tama-s Sṭif, la JS Saoura teṭleb ttawilat, ma ulac ur tezmir ara, une compétition akkagi, 38 matchs, d tilɣuɣa n 38 matchs. Donc, voilà, lḥala wanda tessaweḍ, rnu aṭṭan yettnerni, amek akk ara d-yeḍru waya, idrimen ad ttwaṣerrfen aṭas, akeččum deg idrimen ad yaɛer bac ad d-kecmen, axaṭer ulac les supporters, c'est à huis clos jusqu'à preuve du contraire, jusqu'à nouvel ordre, akken qqaren. Donc, d iɣeblan akkit i d-itteddun ɛla ǧal Covid akini yettnerna. Lcovid dagi i tmurt n Lezzayer yennerna s 910 gar yiḍelli d wass-a. C'est un record di tmurt n Lezzayer, i leɛmer yessaweḍ annect-akini, 910 imuḍan neɣ imuḍinen gar yiḍelli d wass-a, 24 tsaɛtin, wwḍen leɛfu Rebbi 14 yemdanen, ad ten-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. D ayen yessawḍen, wwḍen di tmurt n Lezzayer, wwḍen leɛfu Rebbi 2168 tura, mi yebda waṭṭan akini yennulfa-d. D acu llan wid yeḥlan, ḥlan azal n 45148 yimdanen, mi yebda waṭṭan akini. Donc, nettmenni i wid i d-yeggran, wid yettaḍnen diɣenni, ad ten-icfu Rebbi, ad sen-d-ifk Rebbi ḥellu s lɛejlan. Nettkemmil, mazal kra isallen ad ten-id-nawi. Dɣa neqqim kan ɣef lcovid, ad twalim belli llan kra ttesyin ad d-ssufɣen, ad d-ffɣen di l'atmosphère akini n lxuf n lcovid, anda i ttarran taḍsa am akini yeznuzuyen ččina neɣ d lmandari deg ubrid, yekteb-it-id anti-covid 19, voilà, c'est de l'anti-covid, u d ṣṣeḥ diɣenni, d ččina, neɣ lmandari, d lɛali-tt, iḥellu akkagi waḍu ma yewwet-it wabɛaḍ, meɛna ttḥadarwet iman-nwen, mačči d akellex, le covid mačči d akellex, xas d ṣṣeḥ yiwen ad décompresser, ad iḍes, ad yewqem, mais yuɛer, ḥadrut, axir ad tuqamem, amek i s-qqaren, les bavettes, ad tettawim le gel, aṭas les mesures barrières, waygar-awen, ttemqerrabut ara, ttemsalamut ara, ttḥadarut iman-nwen, parce que yezmer lḥal yiwen ad yili yuḍen aṭṭan-nni ur d-yettbin ara fell-as, ur yettusu, ur ineṭṭez. Donc, ḥadrut. C'est pour ça, qqaren-ak les mesures barrières akini, ur ttemsalamut ara, ttuqam, ma yemma yuqem. Ilaq kan ad teẓrem belli llan kra i d-yeffɣen di Ṭṭelyan, l'Italie, gar yiḍelli d wass-a, yennerna acḥal? 27354 yemdanen i yuḍnen gar yiḍelli d wass-a. D ayen i yessawḍen diɣen, wwḍen leɛfu Rebbi gar yiḍelli d wass-a, 504 yemdanen. Donc, surtout lɛebd meqqren yesɛan des maladies chroniques, c'est-à-dire yuḍnen, ttawin aṭṭan ẓẓayen fell-asen, widak-nni yettkemmil-asen wakini, ixeddem-asen les complications, xas mačči d le Covid ara t-yenɣen, meɛna aṭṭan-nni yesɛa akkenni, ad s-t-icompliquer, dɣa ad ikemmel. Donc, ttḥadarut, ttḥadarut imɣaren, ttḥadarut wid iḍeɛfen, ɛiwnet-ten, wa s-id-qḍum, wa tbeddem ɣur-s, ilaq ad ten-tḥadrem. Nettkemmil. Akka d-twalim, ass n lexmis 19 novembre 2020, ara d-yili beddu temzizzelt imi semman la socialisation n tmaziɣt, c'est-à-dire tamaziɣt ilaq ad d-tbin di leḥyuḍ, ad d-tbin di les commerces, ad d-tbin di ttawilat yemxalafen anda nettɛic, ilaq ad d-tbin tira-ines. Ɣef wayakini, agraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu ad tebdu timzizzelt-akini, ad tẓer tudrin akk neɣ tiɣiwanin, ad d-twali anda i yesxedmen s waṭas ayakini, tira di leḥyuḍ, di l'environnement, i twennaḍt, donc anda i sxedmen tamaziɣt. Donc, ad tili la cérémonie akini du début le concours akini, nbeddu timzizzelt akini, ad tili deg At Yenni, At Yenni, tamurt n Mulud Mɛemmri, la référence deg wayen yeɛnan tamaziɣt. Donc, ass n letnin ɣef 10 uzal ara d-yili le lancement du concours akini, ɛla ḥsab yiwet l'invitation i ɣ-d-yewwḍen sɣur ugraw aɣerfan n lwilaya. Nettmenni imdanen ad sxedmen tamaziɣt s lketra di temɛict-nsen, di tudert-nsen, di leḥyuḍ, di les commerces, d wanda nniḍen, deg iberdan, voilà, akkagi ara d-tbin tmaziɣt, ad teqqim, ad tesɛu azal-is. Nettkemmil. Ass-agi xedmeɣ-awen-id yiwet la vidéo anda i d-wwiɣ ɣef yiwen n lexbar i d-yeffɣen deg uɣmis Compétition, anda yella-d un entretien n Moussa Saïb akked journaliste n Compétition, anda Moussa Saïb yenna-yas, Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-irḥem Rebbi, ad yili yeḍmeɛ, yebɣa, mačči yeḍmeɛ, yebɣa ad d-iheggi win ara yuɣalen d aselway n la JSK, u yesres allen-is ɣef Moussa Saïb s yiman-is, d netta i tt-id-yeḥkan, meɛna yenna-yas, ula d nekk ur ẓriɣ ara am mi d ass n lǧemɛa-yakini, yeḥka-yas-tt-id yiwen umeddakel-is, iwumi qqaren Racid, yenna-yas, yenna-yi-d ilaq, i lweqt-nni yella Moussa Saïb di Qatar, di Qatar, yenna-yas ilaq ad t-id-tawiḍ ar dakini, ad t-id-terreḍ ɣer dakini, ɣer tmurt, ad t-id-terreḍ ɣer la JSK, bac akkenni ad yurar 3 ar 4 iseggasen, yenna-yas umbeɛd ad t-nheggi ad yuɣal d netta i d aselway n la JSK ɣer zdat. Donc, voilà, d aya i d-yewwi Moussa Saïb, yenna-yas parce que iqerreb mliḥ ɣur-s, u iḥemmel-it, donc akka, Voilà, Hanachi voulait faire de moi le futur président de la JSK. Donc, akka, ad nwalit d acu i d-yura, yenna-yas, il y a une confidence, moi-même j'ignorais l'histoire jusqu'à vendredi dernier, quand un ami m'en a fait part. Il en avait gardé le secret depuis 2004. À l'époque, je jouais à Dubaï, puis je suis rentré en Algérie. Akka i d-yenna Moussa Saïb, i tettwalim akka dakini. Yenna-yas, figurez-vous, yebɣa ad iyi-iheggi bac ad uɣaleɣ d aselway n la JSK. Journaliste yenna-yas akka, yenna-yas, oui, je l'ai appris que, melmi kan sliɣ ar yiwen umeddakel qqaren-as Racid, yenna ad yili, yenna-yas, Ḥanaci, voilà, ttwaliɣ belli d netta izemren ad yuɣal boss n la JSK. Yenna-yas, donc iḥseb-ik cwiya am mmi-s, yenna-yas d ṣṣeḥ, yenna-yas, qerrbeɣ mliḥ ɣur-s akked twacult-is, balak, donc, f le sentiment-agi. Voilà, donc, Muḥend Crif Ḥanaci, ɛla ḥsab akka t-id-yenna Musa Sayeb, ad yili yebɣa ad d-iheggi Musa Sayeb akken ad yuɣal d aselway n la JSK. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Nettkemmil, ma yella wara d-issiwlen, mulac, pratiquement, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ur ilaq ara ad tɛeṭṭlem, ma yella wara d-issiwlen, asawaḍ ɣur-s, mulac, aql-aɣ newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ad d-nawi awal, quand même, ɣef l'affiche-akini i ɣ-d-ceyyɛen di Wehran, d yiwet terbaɛt dinna, sɛan une page Facebook, anda ceyyɛen-d un hommage i Ḥanaci, donc, nna-yas, ad wen-id-nesɛeddi l'affiche-akini, d tajmilt i s-rran, xas à distance, i Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ketben deg-s: Les hommes ne meurent pas quand on les enterre, ils meurent quand on les oublie. Tu seras toujours là parmi nous, dans nos cœurs et nos esprits. Tu as tant donné à la JSK et à la Kabylie. Merci, Muḥend Crif. Repose en paix. Voilà. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, wid i d-yeqqimen yid-neɣ, wala quand même, aql-aken azal n 64, voilà, donc, ass-akini, ciṭuḥ kan, il n'y a pas grand-chose, yeɛni, à se mettre sous la dent, ayen yeɛnan les informations. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ad wen-d-sekneɣ kan akka mebɛid ttṣawer n Tizi Wezzu, tamdint n Tizi Wezzu. Bien sûr, texla ubrid, c'est le confinement, akka d-ttwalin, talemmast n temdint n Tizi Uzzu. Donc, voilà, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen. Ar tufat, ttṛajiɣ kan ad d-ssaliɣ ayen is ara nfak tadwilt-akini. Oui, voilà, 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 voilà. Akkagi ihi, ad ken-ǧǧeɣ avec l'annonce-akini publicitaire i xedmeɣ i le site-nneɣ, parce que ilaq ad teẓrem belli nekkni nqeddec à titre indépendant, donc tiswiɛin netteḥwiǧ kra n lmeṣruf, pour le moment, sacrifié, nxeddem ayen nezmer, donc nger-d tiɣri, ma yella wi yebɣan ad d-iɛiwen leqdic-akini, ma iɛǧeb-as, ad ɣ-id-iɛiwen, ad ɣ-id-ikuntakti s Viber, dima ar numru-yakini, anda ad ɣ-id-iɛiwen leqdic-akini. Wakini, ça existe dans le monde entier tura, la presse indépendante, bac ad taẓ ar zdat, ilaq ad tt-ɛiwnen wid iḥemmlen la presse indépendante, ad teqqim, ad tesɛu l'indépendance-ines, ttawilat-ines. Voilà. Ihi akka, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.